Komunidade konsidera governu foti desizaun la klaru ba alargamentu estrada iha área Becora, nune'e komunidade afetadu sira balun seidauk sobu sira-nia uma ne'ebé kona markasaun. Portavós komunidade Becora ne'ebé hetan afetadu ba alargamentu estrada, José Ximenes, hato'o kestaun ne'e tanba konsidera desizaun ne'ebé governu foti la bazeia ba diálogu primeiru ne'ebé governu halo ho komunidade afetadu sira iha loron 10 fulan Janeiru tinan ne'e, kona-ba asina karta termu aseitasaun hodi simu indemnizasaun antes projetu alargamentu estrada ne'e implementa iha suku Becora. Ne'e duni komunidade afetadu balun seidauk sobu sira-nia uma, tanba desizaun governu la klaru, hodi hein diálogu dala ida tan ho governu antes atu sobu sira-nia uma. Oinsá ami presiza diálogu. Ya, ami-nia be família afetadu sira balu ya ba ministru ita presiza diálogu. Diálogu oinsá. Atu bele be sara. Tanba ema ne'ebé dia 3 minutos ema hotu konkorda tiha ona, mas ita be ba fali be markasaun segundu ne'e mak ema dúvida be sara. Tanba ema balu marka ema halo tiha be sara. Sa ita balu komesa dia, karena kual ne'e ema balu mezmu seidauk be termu aseitasaun, maibé ema ne'e katak ita kontribui ba dezenvolvimentu, halo tiha balu fera tiha sira-nia uma balu komesa dada haraik ne'e to'o tiha leten mak ba fali be tuir fali mak marka tan dala ida. Metru la, balu metru mane, ha'u-nian metru 3. Primeiru metru 1, metru 3, depois tuir fali metru 3 tan. Desizaun ida la saida, sira dehan katak atu ba be, sei termu aseitasaun, sei taka lista iha be sede suku. La akontese. Sira la'ós labarik, sira be sak be sadan, sira atu merasa ko'alia, ha'u sei san, ya la'ós be labarik kuan. Mas prosesu ne'e la ba, ministru mós ko'alia, ministru hanesan be buat, ministru Obras Públikas, ha'u ko'alia tan be. Segunda markasaun ne'e, hanesan mehi, kuandu mehi haree fali be eviksaun iha Kuluhu ne'e. Loron rua tuir fali ba marka tan, ida-ne'e mak ema hotu la konkorda ne'e ema besada. Portavós ne'e mós konsidera terras propriedade ho Ministériu Obras Públikas no SEATOU durante ne'e la iha liña koordenasaun di'ak hodi sobu komunidade nia uma ba projetu alargamentu estrada iha área Becora. Ba MOP dehan katak rai ne'e sira la hatene. Agora ba fali terras propriedade, dehan katak ne'e projetu be MOP ne'e, ida-ne'e mak halo dúvida ba ema bisa, ema sira saban ba. Depois SEATOU mak ba sana. SEATOU loos katak ne'e la'ós nia kompeténsia atu ba sobu ema nia sasán ne'e. Ne'e alargamentu estrada ne'e loos katak ne'e kompeténsia MOP nian. Ba ema nia sana hanesan fali be ita hanesan hela iha rai ilegál, ou, por ezemplu, hanesan be emerjénsia ruma hanesan motór mak tun ba be, ema presiza be sana, ne'e la iha ida, ne'e normál. Oke, hanesan be engarrafamentu ne'e, ne'e loos katak bele be sara. Engarrafamentu tanba ne'e mak ami hanesan be hotu-hotu kontribui 3 metros para be sara. Ida-ne'e mós tanba be ordenamentu ladún loos. Por ezemplu, hanesan be engarrafamentu ema loos sira hanesan tenke ser be, iha be parajen. Ou se lae polísia dehan katak labele para ne'e, ne'e engarrafamentu la iha. Mas komu ita la hatene be ordena buat ne'e, entaun buat ne'e akontese. Ponte sira barak ne'e, ema ida hadau ida be ponte sira ne'e, ida dalan ida tun ba be ospitál ne'e. Ponte sira tanba kareta kuandu motór ne'e ida hadau sana, entaun ne'e mak be engarrafa. Hanesan mós iha Kuluhu ne'e. Kuluhu ne'e tanba iha kruzamentu rua, kruzamentu depois iha tanba iha pertigaan ida. Hanesan mota sorin ne'e mós iha be estrada ida ne'e ba besar ba fali be parte Balide ne'e sorin mós iha besar. Entaun, às vezes tanba ne'e, ida-ne'e mak engarrafa. Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas loke tan estrada husi Ponte B.J. Habibie to'o Fatuahi ho luan metru 23, hodi bele fahe estrada ba diresaun rua, tanba durante ne'e movimentu transporte públiku iha área ne'e sempre mosu engarrafamentu tanba estrada kloot. Maibé autoridade lokál no loja-na'in sira lamenta ho programa alargamentu estrada ne'e, konsidera governu la halo planu ho di'ak antes implementa hodi halo povu kontinua sai vítima. Tuir dadus, komunidade besik 300 mak afetadu ba projetu alargamentu estrada husi Kuluhun to'o Fatuahi. Abrão Amaral, GMN.